Kebakaran basar itu. Iyo, basar e. Iya, asap hitam. Orang seng tau ni. Iya, asap hitam itu. Kebakaran di mana itu? Halo. Di Galala, Galala. Galala, Galala. Kebakaran di Galala. Belakang apa ini? Kebakaran di Galala. Dekat gereja. Itu dekat gereja. Atas SPBU ka apa, teh? SPBU dia. Iya, itu gereja, gereja. SPBU di depannya. Iyo. Belakang. Kebakaran, kebakaran.